Ua tsaug rau Ntsuab Kos Tsab thiab Nyiaj Tsu na. Kuv ua tsaug rau neb cov lus zoo, cov lus txhawb zog, cov lus muaj tswv yim, cov lus muaj tshuaj, cov lus muaj nqis. Kuv ua tsaug tshaj plaws uas neb hais tau lus txhawb zog rau kuv, es txawm ib txhia hais lus phem los neb hais lus zoo txhawb kuv lub zog ua rau kuv muaj zog loj zog nchav na. Kuv yeej ntseeg hais tias muaj ib tug xav zoo hais zoo xwb ces txhawb kuv lub zog lawm. Peb ua neeg nyob nyias yeej muaj nyias kev xav, nyias yeej muaj nyias kev txiav txim siab, nyias yeej muaj nyias kev coj noj coj ua los ntawm yus tus kheej. Yus ib sim neej yus yeej txawj txiav txim siab rau yus tus kheej. Ib txhia ces niaj hnub mus sib cav sib ceg ntxub lwm leej lwm tus, chim rau lwm leej lwm tus, nws tsis nco qab los ua nws lub neej, nws tsis nco qab ua nws lub hom phiaj. Ho rau kuv ces kuv tsis khoom ntxub lwm tus li na. Kuv rau rau siab ua yam twg ces kuv ua kom tiav hlo ntawm kuv txhais tes xwb. Kuv paub tias peb ua neej nyob yeej tsis muaj pes tsawg tiam, thiab peb yuav tos tus ub tos tus no xwb ces yeej ua tsis tau yus lub hom phiaj. Txawm yog yus tus txiv kiag los nws twb muaj nws hauj lwm, nws twb tsis khoom ua pab rau yus, yus kiag los yus twb tsis khoom nws pab nws thiab. Ces yog li ntawd nyias yuav muaj nyias txoj laj kam. Cov ua hauj lwm company ces nws tsuas yog saib raws lub moo hais tias txog moo ces yuav rawm mus, txog moo ces yuav rawm los. Qhov ntawd yog lawv txoj hauj lwm. Ho peb cov neeg tsis ua hauj lwm no, peb ua hauj lwm rau peb tus kheej no ces peb yuav tsum paub tias kuv tshuav qhov twg kuv ua qhov ntawd kom tiav, ua qhov txhob tos lwm tus txib, es kuv ntshaw qhov twg thiab kuv xav tau qhov twg ces kuv yuav ua kiag kom tiav hlo. Kuv yuav tsis khoom mus thov nyiaj rau kuv noj, thov nyiaj xiam rau kuv noj, vim kuv tsis tau xiam hlwb txaus uas lawv yuav muab nyiaj xiam hlwb rau kuv noj. Ces yog li ntawd kuv thiaj ua rau kuv tus kheej xwb ces kuv thiaj muaj lub laj lim tswv yim los mus ua tej no, vim yog kuv muaj txoj kev ntshaw, vim yog kuv muaj lub siab tawv qhawv hais tias ib leeg ua los kuv yeej ua tau. Kuv mam ntiav dag ntiav zog nrog kuv ua. Cov tsis khoom mus pab kuv los kuv tsis chim rau, vim rau qhov tias nyias muaj nyias hauj lwm, nyias khwv khwv nyias. Yog cov khoom mus pab kuv los kuv mam coj mus pab kuv nrog kuv ua kuv txoj hauj lwm xwb. Ces yog li ntawd kuv ua tsaug rau neb cov lus zoo. Kuv thov kom lub ntuj daim av pov hwm neb tau txoj kev zoo. Neb foom ib lo lus zoo rau kuv mas neb yuav tau txhiab pua lo lus zoo rau tom ntej. Neb ua ib yam zoo rau kuv, cuab kuv lub zog mas neb yuav tau ob peb yam zoo rau tom ntej. Qhov ntawd yog kuv txoj kev zoo, kuv xav hais tias neb yuav tau txoj kev zoo thiab. Kuv ua tsaug uas neb hais cov lus zoo. Kuv ua tsaug tus no, tus viv ncaus uas koj hais tias koj tuaj koom kuv lawm thiab. Koj tsis tso koj lub npe meej tseeb ces kuv tsis paub thiab yom. Ces kuv ua tsaug rau nej tag nrho cov uas txhawb kuv lub zog thiab nias tus taub teg rau kuv. Yog hais tias nej pom hais tias kuv zoo lawm thiab kuv yeej ua tau zoo hauj lwm zoo rau kuv tus kheej lawm thiab, txawm kuv ua rau kuv tus kheej, kuv rau rau siab ua txoj hauj lwm, lwm tus yuav xav li cas los kav liam, kuv yog 100% Hmoob ces kuv ntseeg hais tias kuv ua txoj hauj lwm no rau Hmoob. Es yog Hmoob tsis xav pom, Hmoob tsis pom muaj peev xwm los kav liam, tab sis luag niag mab niag suav ces kuv twb qhia rau lawm, lawv yeej tias o, koj muaj zoo lub tswv yim, vim peb twb tsis paub txog Hmoob txoj cai li. Peb cov poj niam mas kuv ua cov hauj lwm no los mus tau 18 lub xyoo no rau kuv tus kheej mas kuv pom tias peb cov poj niam mas peb tsis kam ua dab tsi tej yam uas dhau yus tus txiv tsis pub ua, tab sis mas kuv ua hauj lwm muag laj es suas los mus xwb ces kuv pom hais tias niam muaj niam hauj lwm, txiv muaj txiv hauj lwm. Txiv txoj hauj lwm ces yog rau sab kwv tij, niam txoj hauj lwm ces yog rau hauv vaj hauv tsev thiab rau sab no noj sab haus, ces kuv qhov hauj lwm ces yog kuv khwv noj khwv haus rau kuv tus kheej xwb. Ces kuv twb laus lawm, txog caij uas kuv yuav enjoy kuv lub sij hawm nim no me tub me nyuam twb loj tag lawm ces kuv ua li kuv ua tau xwb. Ua tsaug neb cov lus txhawb thiab ua tsaug neb cov lus zoo thiab ua tsaug neb ho los mloog es kom neb muab lub laj lim tswv yim rau kuv, es neb hais ib lo lus zoo ces kuv xav tau ntau lub tswv yim na. Ces ua tsaug uas no neb hais li ntawm neb, kuv yuav hais kom ntev zog me ntsis rau neb, es neb mloog kuv cov lus no mus es kom neb mloog kom tag es neb yuav hnov kuv cov lus no yog ib co lus uas no kuv twb xav los hais rau peb cov Hmoob sawv daws txhua txhua tus, coob coob tus kom lawv paub hais tias, kom lawv mloog kom lawv to taub hais tias peb poj niam txiv neej los ib yam, peb muaj cai ua yam uas peb xaiv ua na. Es no ib lo lus nyob hauv kuv lub siab pheej tshawb pheej kub rau kuv hais tias, kub kub yus lub siab ntxhov ntxhov siab hais tias yuav tsum muab hais tawm, yuav tsum muab hais tawm no yom. Ces pheej hais li tej thaum koj xav txog thaum ib tag hmo xwb ces yus cia li tsaug tsis tau zog lawm na. Ces cov lus no yog cov kuv yuav muab hais tawm rau sawv daws kom paub hais tias peb cov txiv neej thiab poj niam yeej muaj cai ib yam nkaus. Luag hais tias niam txiv Vaj Hmoob lo lus no mas tawm hauv kuv lub siab xwb, kuv kuj tsis paub hais tias yog ua cas nws pheej tawm tas zog li, pheej tshwm tas zog, tsaug zog tsis dheev los xav txog kiag xwb ces cov lus no tawm lawm na. Ces luag hais tias niam txiv Vaj Hmoob tso lub yeej koob yeej huam rov los poob, tso los pub rau me nyuam Hmoob, tso los ntau ntau thiab coob coob, tso los rau me nyuam Hmoob kom me nyuam Hmoob paub, los me nyuam Hmoob hais tias me nyuam Hmoob txawj ua saub, tso los dua, tso los qhia kom me nyuam Hmoob paub ua, los me nyuam Hmoob tseem hais tias yog me nyuam Hmoob muaj qhua, tso los mus qhia qhov tseeb, los me nyuam Hmoob hais tias me nyuam Hmoob ces me nyuam Hmoob txawj ua neeb. Ces tso los ua suab kwv txhiaj los me nyuam Hmoob hais tsawg xyoo los ua tsis ciaj. Tso los ua suab qeej los me nyuam Hmoob tshuab tsawg xyoo los sawv tsis tsheej. Tso los ua suab ncas los me nyuam Hmoob hais tsis tas. Tso los ua suab raj los me nyuam Hmoob hais tsis ncaj. Tso los rau cov txiv neej los cov txiv neej tsis kam lees Hmoob lub txheej. Tso los rau Hmoob, tso los rau tsoom Hmoob laus los tsoom Hmoob laus ces seev yuj yees hais tias tsoom Hmoob laus ces ua tsis tau. Tso los rau tsoom Hmoob hluas los tsoom Hmoob hluas tsis pab xyuas. Tso los rau tsoom Hmoob txawj los tsoom Hmoob txawj hais tias cia puam chawj. Tso los rau tsoom Hmoob ntse los tsoom Hmoob ntse tsis kam pab leg. Tso los rau tsoom Hmoob ruam los tsoom Hmoob ruam mas haj yam thuam. Ces tso los rau cov txiv neej, txiv neej tsis kam lees lub txheej. Tso los rau Hmoob nyob pem Suav, Hmoob Suav tsis kam yuav. Tso los rau Hmoob Thaib, Hmoob Thaib txais tsis laib. Tso los rau Hmoob Nplog, Hmoob Nplog ncav tsis txog. Tso los rau Hmoob Fab Kis, Hmoob Fab Kis tsis lav ris. Tso los rau Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nyab Laj tsis lav npaj. Tso los rau Hmoob Ankilis, Hmoob Ankilis tsis kam ras. Tso los rau Hmoob Canada, Hmoob Canada pawv tas. Tso los rau Hmoob Argentina, Hmoob Argentina tsis kam. Ces thiaj tso los rau Hmoob Amelikas, ces Hmoob Amelikas thiaj li txaus siab txais kom tas. Ces thiaj tso los rau poj niam, ces poj niam thiaj lees lub keeb tiam. Ces qhov no yog qhov niaj hnub hais rau hauv lub siab, hais rau hauv kuv tus kheej, ces kuv thiaj ua txoj hauj lwm no na. Ces kuv thiaj ntseeg hais tias yeej muaj tus qhia tiag, kuv thiaj hais tau cov lus no. Yog tsis muaj tus qhia no, kuv twb tsis xav txog cov lus no na. Ces kuv hais rau nej hais tias lawv nrhiav yeej nyuaj nyuaj rau peb Hmoob kawg nkaus li. Es nej yuav tos tus yug los, nej yuav tos tus uas ntuj tso kiag los los, txawm tso los rau koj los koj yeej tsis nco lawm, txawm tso los rau kuv los kuv yeej tsis nco lawm, vim rau qhov thaum peb yug hauv peb niam lub plab los ces peb twb tsis nco qab lawm, es peb twb rov qab los ua ib tug me nyuam, es peb mam li xeem xav xeem khwv tswv yim, ces saib leej twg lub tswv yim ntse ces ua raws li qhov tswv yim ntse xwb. Ces kuv thiaj pom hais tias peb cov Hmoob ntse, thiab peb cov Hmoob Txawj mas nws muaj coob heev. Cov Hmoob Txawj mas coob kawg nkaus, tab sis cov Hmoob Ntse mas muaj tsawg tsawg tus na. Ces tus Txawj thiab tus Ntse ntawd mas sib txawv os, ces nej yuav tsum paub txog tias tus Txawj thiab tus Ntse ntawd sib txawv no na. Ces thiab tsis tas li ntawd, nej txhob khib khib kuv daim chij no na, kuv xav cov tsis yog neb os, tsis yog neb ob tug, kuv hais tuav npe ntawm neb na, kuv ua tsaug rau neb cov lus zoo os, tab sis kuv hais rau cov uas nws khib khib na, hais tias txhob khib khib vim rau qhov tias nej xav hais tias thaum ub na, peb muab peb lub Looj Ceeb, tim Looj Ceeb ces yog peb Hmoob lub chaw tshua. Niaj hnub nim no Looj Ceeb ces yog peb lub chaw tua npua. Thaum ub Looj Ceeb ces yog peb kwv tij Hmoob lub chaw mus ua phaib. Nim no peb lub Looj Ceeb ces yog peb Hmoob lub chaw tua qaib. Ces peb mus tua qaib tua npua nram Looj Ceeb xwb, mus tua nyuj tua twm nram Looj Ceeb xwb, es twb tsis nco qab khib leej twg, twb tsis nco qab tias cas lub Looj Ceeb es mus tua qaib tua npua xwb. Twb tsis muaj neeg hais tau ib los qhov twg, luag ua luag hauj lwm nrov rig. Es yog li ntawd, kuv tis tau ib lub npe rau kuv lub lag luam kuv yuav xwb, kuv yuav daim av los tis rau kom kuv tau hu xwb. Ua cas tej tug siab me yuav mus chim siab ua luaj li, yuav mus mob hlwb ua luaj li. Es yog li cas, yog li peb Hmoob puas tau vam meej tiag, puas tau nyob rau lub ntuj ceeb tsheej tiag, los peb yuav tos thaum twg, yuav tos tiam twg peb mam sawv los ua rau peb tus kheej. Es ua tsaug rau nej cov lus zoo, ua tsaug rau nej cov lus hais kuv, hais tas tawm hauv kuv lub siab tuaj lawm ces kuv kaj siab thiab kuv zoo siab lawm, ua tsaug ntau na.